Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, nung nangpachethangnei actress mate arje kemenei abangpi, alangli men ke Serlibon Beypi. Serlibon Beypi aphan ilitum Baila Nesem kipu alam ajan along alangliphan kacheparjan ilitum theklong-ik dap prangpo. Labangso alam ajan trailer mate promo video klang-iklo. To tangte labangso a video pini ke full detail review lang-ik sinang. To tangte a video le start-ik lonang. Labangso alam ajan along cheparjan abangpi pen abangphu atum amen ke lahei henlo. Nung nangpachethangnei actress mate keshooting theknei abangpi, alangli men ke Serlibon Beypi. Serlibon Beypi aphan ilitum labangso alam ajan along theklongji mate alanglisi labangso alam ajan along ke actress-iklo. Labangso alam ajan along cheparjan abangphu amen ke lahenlo, Ajit Ronghang. Ajit Ronghang aphan ilitum labangso alam ajan along cheparjan thek-ik longji. Labangso alam ajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo. Nung nangpachethangnei a singer, alangli men ke Akangsha Enghipi lapen Bishnu Teron. Labangso alam ajan along mohor kenepdun mate editor abangphu ke lalo Montu Kro. Nanglitum labangso alam ajan mo full lang-ikji pulote Mavi Cinema Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso alam ajan mate a video release-ik dap prangpo. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe-ik lang, subscribe-ik non, lapen like ta pi-ik non, lapen comment abang te nengri. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.